quiet prayers, mending pieces of the heart I wear. Let the roads float soft and slow while the midnight thoughts let go. I'm not fixed, but I'm aware. Every breath's a tiny answered prayer. Maybe that's enough to bear with pages, pens, and quiet prayers. There's a line above the buildings now, faint fragile like a whispered vow. Black is fading into navy hue, as if the sky forgot it once was blue. The city looks like it just exhaled. Streetlights blink like they're growing impale. All the mess on my bedroom floor feels a little softer than before. I've been floating in the sleepless sea, talking with the quiet parts of me. But as the darkness starts to move, I feel a different kind of truth. It's no 03 and the sky is turning blue. After all the things my heart's been sifting through, no, I didn't solve my life tonight, but I made some room for me to feel alright in this in-between of night and day. I let a little hope come find its way. I'm not fixed, but I am somehow new. Here at 403 with the sky turning blue. My mug is empty on the window ledge, lip print fading on the porcelain edge. The questions still lie under my bed, but they don't shout as loud inside my head. The girl I saw in all those midnight scenes, the scared one stuck between extremes. She's breathing slower than before, like she's not alone inside this room anymore. Maybe I don't need a grand rebirth to feel a little lighter on this earth. Maybe just surviving through the night counts as something burning bright. It's 4:03 and the sky is turning blue. After all the things my heart's been sifting through, no, I didn't solve my life tonight, but I made some room for me to feel alright in this in-between of night and day. I let a little hope come find its way. I'm not fixed, but I am somehow new. Here at 403 with the sky turning blue. Maybe healing isn't loud at all, not fireworks or a victory call. Maybe it's the way the black turns gray, quietly at the edges of the day. Maybe I can carry what I've learned without burning where I've burned. Maybe I can walk into the sun without pretending that the night is done. I won't deny the voices that I heard, all the doubts and every hurtful word, but I'll fold them like these blankets tight, leave some of them inside the night. Oh, 3, sky changing color over me, inhale slow, let it through, new air, same room, but it feels brand new. Yeah. Somewhere someone's making coffee now, pulling on their workday vows. Someone's coming home from tired shifts, laying down what their shoulders lift. The world keeps spinning either way, whether or not I'm doing okay, but somehow knowing that it turns helps me loosen what still burns. I pull the curtains open wide, let the early blues spill inside. It paints my walls and tired face like a quiet kind of grace. And as the birds begin to try a song, I don't feel quite as out of place or wrong. I'm just one. ฮัลโหลค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะได้ยินชัดไหมเนี่ยได้ยินชัดไหมเอ่ย
โอเคมาเริ่มกันเลยเนาะไหนดูซิอ่ะทีนี้เรามารีแคปแผนเมื่อวันศุกร์ก่อนปิดไลฟ์กันก่อนเนาะก็คือเมื่อวันศุกร์ก่อนปิดไลฟ์อะเราก็บอกแล้วว่ามันจะอยู่ช่วงประมาณนี้ก่อนที่เราปิดไลฟ์อยู่ช่วงนี้รกมากเลยขอลบทิ้งก่อนนี่เอาดีกว่านี่ตรงนี้พูดทับไปเลยแล้วกันตัวฟิโบอย่าลงฟิโบว่าตีอ่ะโอเคอันนี้เรายังไม่ได้ทำแผนใหม่เลยเนาะมันเป็นแผนที่ค้างไว้เมื่อวันศุกร์ก็คือเมื่อวันศุกร์เราบอกแล้วว่าเฮ้ยช่วงเนี้ยระวังนะระวังนะระวังอะไรระวังมันขึ้นเห็นไหมเห็นเส้นขาวๆสีขาวๆที่เราวาดไว้ปะเส้นเนี้ยเส้นนี้เนี่ยเห็นปะมันทำทรงนี้พอดีเป๊ะเลยทุกคนเห็นปะอ่ะอย่าหาว่าเราโมเมย้อนกลับไปดูไลฟ์ก่อนหน้านี้ได้เราพูดจริงๆว่าเฮ้ยถ้าเราไปดูไทม์เฟรม1 ชั่วโมงอ่ะมันเป็นแพทเทิร์นที่เราจะโดนหลอกบ่อยมากคือมันทำท่าเหมือนจะลงถูกปะแต่มันไม่ลงเพราะว่าถ้าเราย่อยไปที่ไทม์เฟรม10 นาทีหรือว่าไทม์เฟรม15 นาทีที่มันเล็กกว่าสโตก็โอเวอร์บอทสโตก็โอเวอร์โซISI ก็โอเวอร์โซทุกอย่างอ่ะมันสวยมากทั้งสโตกับ ISI แล้วทีเนี้ยมันก็ยังยืนอยู่เหนือ EMA เส้นสีเหลืองๆนี้ได้อยู่เลยมันอะทำท่าหลอกคนเพราะว่ามันเป็นอยู่ตรงเนี้ยอยู่ต้านเก่าถูกปะมันทำท่าเหมือนจะลงตรงเนี้ยเหมือนจะลงเพราะว่าอะไรหลอกคนให้เซลล์เพราะว่าอะไรหลอกคนให้เซลล์ทำไมล่ะก็มาอยู่ต้านนี่มันเล่นอยู่ในกรอบนี่มันขึ้นมาสุดต้านแล้วอะคนจะมองอะไรคนก็จะชอบมองเซลล์ถูกปะแล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยระวังนะระวังเจ้ามันทำท่านี้ระวังเจ้ามันทำท่านี้มันทำท่าแบบเนี่ยขึ้นมาใช่ปะคือเมื่อตอนเช้าหรือตอนเที่ยงตอนเช้าวันศุกร์อะตรงเนี้ยมันรีบชักขึ้นไปเลยเพราะอะไรเพราะกลัวคนรีบขึ้นรถตามเป็นไงล่ะแล้วก็มาหลอกกระจึกอยู่แถวเนี้ยทำเหมือนจะลงแต่ไม่ลงแล้วเราก็บอกแล้วนะว่าเฮ้ยโซนเนี้ยมันเป็นโซนต้านเก่าถูกปะถ้ามันขึ้นมาเทสหลายรอบอะแปลว่ามันไม่มีกำลังแล้วนะมันจะขึ้นแล้วถ้าเป็นโซนอย่างเงี้ยโซนต้านเก่าเราก็เล่นอยู่ในกรอบคนจะชอบทำอะไรคนจะชอบเซลล์แล้วถ้าเราคิดแบบเจ้าเราคิดแบบเจ้าจะทำยังไงเจ้าก็ลากขึ้นสิหลอกกินสต็อปลอตคนเซลล์แถวๆนี้เล่นๆถูกไหมแล้วพอดีกับที่วันศุกร์มันมีข่าวด้วยเราไม่ได้เช็คข่าวก่อนลงไลฟ์แต่ว่าเราวิเคราะห์ไว้ก่อนลงไลฟ์ก่อนมีข่าวแล้วว่ามันจะขึ้นแล้วพอวันนั้นอะวันศุกร์อะมันมีข่าวมาพอดีข่าวมันก็ยิ่งส่งไงข่าวมันยิ่งส่งให้กราฟมันขึ้นแล้วเราก็พูดแล้วว่าเฮ้ยอีทรงเนี้ยเจ้าหลอกกระจึกเนี่ยเหมือนจะลงแต่จริงๆไม่ลงแล้วเป็นไงอะขึ้นจริง
ก็ขึ้นอย่างที่เราบอกจริงๆขึ้นอย่างที่เรามองไว้ว่าแบบเฮ้ยเนี่ยเห็นไหมทำท่าเหมือนจะลงคนชอบเซลล์ดีนักใช่ไหมคนชอบเซลล์ดีนักใช่ไหมตุบแล้วเราก็บอกว่าเนี่ยอีทรงอย่างเงี้ยยังไงก็ขึ้นแน่นอนให้มองตรงนี้ก่อนเลยเราก็บอกแล้วนะว่าเนี่ยให้มอง TP เก่าให้มอง TP เนี่ยไฮเดิมก่อนเลย1 TP 2โซนเส้นสีส้ม TP 2โซนเส้นสีส้มและ TP 3ไฮเก่าตรงเนี้ยเส้นสีฟ้าของเราพอดีแล้วดูข่าวมันกระชากขึ้นไปเป็นไงไส้มันขึ้นไปถึงพอดีเห็นปะไส้มันขึ้นไปถึงพอดีเนี่ยประมาณ5556อ่ะจริงๆควร TP ได้แล้วเผื่อสเปรดเผื่อแต่อะไรด้วยแต่ระบบพวกนี้ไม่เข้ากันด้วยเห็นไหมมันขึ้นไปถึงจุดที่เราบอกพอดีเป๊ะเลยแล้วทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นRed Candle กราฟร่วงลงมาก็มันอาจจะมองได้หลายมุมอาจจะคิดได้หลายอย่างอาจจะเป็นแบบพอถึงจุดต้านเก่าแล้วไงทำไงล่ะเจ้าขึ้นไปเจ้าลากขึ้นไปกินสต็อปลอสขาเซลล์ตรงนี้ใช่ไหมเพราะที่ชอบเซลล์ต้านเก่าตรงเจ้าลากขึ้นไปละฝึกยังไงรีบชักกลับไงรีบขายทิ้งรีบขายของทิ้งถ้ามองอีกมุมนึงก็อาจจะเป็นว่าก็ถึงต้านเก่าแล้วเป็นจุดมัน4254260แถวเนี้ยมันเป็นต้านเก่าด้วยถูกปะมันเป็นไฮเก่าด้วยไฮเก่าในทางเฟรมเล็กนะมันเป็นไฮเก่าด้วยแล้วมันก็เป็นต้านใหญ่ด้วยที่มันก่อนที่มันจะลงมาตรงเนี้ยแล้วก็อาจจะเป็นเหมือนเราดัมเบอร์นิดนึงมันก็จิตวิทยานิดนึงเนาะว่าคนเขาก็ TP กันไงเขาก็มองเหมือนกันนั่นแหละเพราะว่ามันก็มา TP ที่ไฮเก่านักลงทุนเขาก็รีบขายของทิ้งไงถูกปะนักลงทุนรีบขายของทิ้งทำไงกราฟมันก็จะเป็นไงกราฟมันก็ร่วงดิกราฟมันก็ร่วงถูกปะร่วงแบบซูมเข้าไปก่อนเนี่ยถึงต้านเก่าถึงไฮเก่าแล้วเขาก็รีบ TP ไปแล้วเขาก็ขายของทิ้งกราฟมันเลยร่วงลงมาแรงมากต้องอย่าลืมว่าอย่างนี้ทองมันแบบวอลลุ่มมันเยอะมากถูกปะการที่มันถูกดันขึ้นมาเยอะได้มันก็ร่วงเยอะได้เหมือนกันแล้วยิ่งขาเซลล์ของทองมันจะมีแรงเยอะกว่าขาขึ้นอยู่แล้วขาขึ้นกว่ามันจะขึ้นมันจะขึ้นกระจึกขึ้นไปมันจะค่อยขึ้นกระจึกขึ้นถูกปะแต่เวลาเซลล์มันลงพวดลงมาเนี่ยมันลงมานักลงทุนเทขายปุ๊บกลับมาลงมาเลยกลับมาแถวโซนเนี้ยโซนอะไรโซนที่มันเบรกไปเมื่อวันศุกร์ประมาณตอนเช้าก็เจ้าดันข้างในทำจึ๊กแล้วก็ขึ้นไปอีกร้อยเท่า100พอดีลองวัดก็ได้เนี่ย100พอดีขึ้นไปแล้วก็เทของออกมาเทขายของออกมาคนก็แพนิคเซลตามดิก็ร่วงเลยแล้วร่วงมาที่อะไรร่วงมาที่โลแถวเนี้ยร่วงลงมาเทสแถวที่เจ้าดันขึ้นไปพอดีเห็นอะไรปะเนี่ยเห็นปะเห็นไส้มันจิ้มมาปะเนี่ยพอดีเลยเผลอๆนะเจ้าเขาอย่างที่บอกถ้าใครไปฟังที่เราวิเคราะห์ไว้ก่อนปิดไลฟ์ก่อนข่าวมาเลยแป๊บนึงเราวิเคราะห์ไว้ดีมากเราวิเคราะห์ไว้ตรงมากว่ามันจำท่าจะขึ้นนะทำขึ้นนะอีทรงแบบเนี้ยหลอกจะลงคนชอบเซลล์ไงคนชอบเซลล์คิดแบบเจ้าคืออะไรเช้ามารีบลากขึ้นไปเลยกลัวคนขึ้นรถตามกลัวคนรีบขึ้นรถตามเพราะแล้วก็มาหลอกทำกระจึกแถวไฮเก่าหลอกคนให้เซลล์แล้วหลังจากนั้นทำไงข่าวมาส่งทุกอย่างส่งเลย
กระชากขึ้นไปรีบวิ่งขึ้นไปจุดอีกคนที่follow by ตามเจออีแท่งนี้ไปตายเกลี้ยงบอกเลยอีกคนที่ follow by ขึ้นไปพอถึงจุดจุดที่มันจิตวิทยาใช่ปะเป็นจุดไฮเก่าต้านแล้วก็ราวนัมเบอร์เขาก็เทขายของทิ้งดิเทขายทิ้งดิก็ลากมาตั้งแต่เช้าแล้วนี่ลากมาตั้งแต่เช้าตรงนี้แล้วนี่ลากขึ้นมาละได้ทั้งขาคนที่ follow by ตามแถวนี้แล้วยังได้ลากกิน stop loss ของคนที่เซลล์แนวต้านตรงนี้อีกก็ลากลงมาถูกปะถูกไหมเราวิเคราะห์แบบนี้ไว้จริงๆถ้าใครไม่เชื่อย้อนกลับไปไลฟ์ของวันก่อนหน้าเรากดไปที่จบไลฟ์ใช่ไหมแล้วก็กดย้อนกลับมาประมาณ30นาทีเราวิเคราะห์แบบนี้ไว้เป๊ะเลยแล้วพอเรากำลังจะลงไลฟ์กำลังจะปิดไลฟ์เลยมันก็เริ่มมีอีเขียวดันขึ้นมาก่อนข่าวมันเริ่มมีอีเขียวดันมาถึงแล้วพอข่าวมาก็เลยยิ่งส่งขึ้นไปเลยเห็นไหมแล้วเราก็บอกเลยว่า TP ก่อน TP ไฮเดิมก่อนมอง TP 2มองเส้นสีส้ม TP 3มองไฮเก่าเห็นไหมไส้มันขึ้นมาพอดีเลยที่ถามว่าแล้วหลังจากนี้เรามองยังไงหรือว่าวีคเนี้ยเรามองยังไงถูกปะเนี่ยอีเส้นสีขาวเราก็บอกออกกันดูจริงๆfollow ตามได้นะแถวเนี้ยเพราะเราก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดมันเป็นอีเขียวเต็มตันขึ้นมาก็รอย่อเนี่ยรอเบรกขึ้นมาใช่ไหมเราก็รอย่อรีเทสแล้วก็บายรอย่อเข้าตาม EMA ตรงไหนล่ะตรงนี้ไงเห็นไหมแท่งสีแดงมันก็คือลงมาย่อรีเทสตาม EMA ขึ้นไปลงมาย่อรีเทสตาม EMA แล้วก็บาย follow ไปได้แล้วก็ TP เส้นสีฟ้า TP ไฮเก่า TP ไฮเดิมแต่ถ้าใครไม่ได้เก็บนะก็คือโดนตกโดนเขาขายของทิ้งหลอกบายตามมาได้แล้วนี่ถ้าเราไม่เก็บนะโดนเนี่ยพอร์ตกระจุยแหละอย่างเงี้ยล่วงมาขนาดเนี้ยไปดู1นาทีดิใครจะไปนี่ทันเนี่ยแค่1นาทีนะทุกคน1นาทีมันฟุบลงมาไม่เก็บแถวเนี้ยไม่เก็บแถวโอ้โซนสีแดงของเราคือต้านเก่าไฮเก่าโซนสีแดงเห็นปะเนี่ยไม่เก็บช่วงโซนนี้ไปนะโดนทีนี้มองย้อนกลับมาทีนี้มองไปข้างหน้าเนาะเอาเป็นว่าอันนี้รีแคปแผนเมื่อวันศุกร์ให้ฟังว่าโอเคเราวิเคราะห์ไว้ยังไงแล้วกราฟมันไปจริงไหมจริงทีนี้กลับมาที่แล้วแผนของวีคเนี้ยเรามองยังไงขอใส่มันค่ะโอเคทีนี้ถามว่ามองยังไงเรามองว่าทองยังไปต่อนะเรามองว่าทองยังไปต่อไปไหนไปบนไปบนถ้าใครย้อนกลับไปดูไลฟ์เราจะบอกว่ามันเจ้าไม่ชอบทำท่านี้นะเนี่ยอันนี้ทำเฟรม4 ชั่วโมงถูกปะอันนี้ละกันเวลามันขึ้นมาเยอะๆแล้วมันจะต้องทำการเก็บกำไรก่อนที่มันจะไปถูกปะอายจังเลยกราฟรกมากขออนุญาตเปลี่ยนกราฟอันนี้รกกว่ามันมีอันไหนให้ใช้ได้บ้าง
เราก็แชร์นี่ปะวะไอ้ก็ขออันดับปะก็แชร์อยู่นี่นะของ Paper Store ละกันเนาะสุดอะหิวข้าวอ่ะวันนี้อาจจะไลฟ์แป๊บเดียวนะทุกคนแล้วเราก็ไปจะแป๊บเดียวจริงหรือเปล่าไม่รู้เพราะหลายครั้งแล้วบอกว่าแป๊บเดียวคือ3 ชั่วโมงตลอดเลยมันกดเพิ่มอีกPaper Store USC Paperอ๋อ Account นี่มันเต็มแล้วนี่And for the first time in a long time I'm here with me in this first quiet hour of the night fade out Slips in through the window blind, painting little stripes across my mind. Tiny table where the noise of the world feels incomplete. Warm cup resting in my hands, like it understands more than any friend. Every sip slows the ticking clock. Every breath feels softer than I thought. And I don't need to say. เอาเลยออกได้บ้างนี่อ๋อนี่ออกอันนี้เราดูอะไรบ้างดีอันนี้ออกอะไรลบค่ะConversation hums in a distant tone, but at my table I'm running out alone. Raindrops flirting with the window pane, like they're trying to write my name. Laptop open, but I barely type. Watching all my worries lose their bite. To-do list resting in my bag. For once they're not the ones in charge. I've been living loud inside. โอเคมาไล่ที่ทำเฟรม1 ชั่วโมงก่อนเนาะเอ้ย1 ชั่วโมงอ่ะเห็นปะทุกคนเห็นไหมมันยังยืนเหนือ EMA ได้อยู่เลยอ่ะ4 ชั่วโมงเมื่อกี้พูดค้างไว้ที่เราบอกว่าเจ้าทองเวลามันขึ้นมาแรงๆแล้วอ่ะมันจะต้องเก็บกำลังก่อนเพื่อจะขึ้นต่อถูกปะเนี่ยมันขึ้นมาเยอะละที่มันเบรก3 เหลี่ยมตรงนี้ออกมาได้อ่ะเนี่ย3 เหลี่ยมตรงเนี้ยมันก็ขึ้นมาแรงมากถูกปะตอนนี้มันก็เก็บกำลังเยอะก่อนที่มันจะขึ้นไปอีกก่อนที่มันจะขึ้นไปใหม่เนี่ยจำไว้นะจำทรงไว้นะอันนี้ทำเฟรม4 ชั่วโมงปะขึ้นมาแรงๆปุ๊บย่อลงมาแตะเส้น EMA แล้วเด้งทำเหมือนจะลงแต่ไม่ทำโลใหม่ไม่ทำโลว์โลไม่ทำนิวโลโดน EMA แล้วเด้งแต่ยังไม่ทำไฮใหม่ถูกปะยังไม่ทำไฮใหม่ลงมาอีกแตะ EMA แต่ EMA ใช่ไหมลงแตะ EMA แต่เห็นไหมทุกครั้งมันเกิดอะไรขึ้นโลมันยกขึ้นมันไม่มีนิวโลแล้วมันยังยืนอยู่บนเส้น EMA ได้อยู่เลยแล้วเนี่ยขึ้นมาเนี่ยตอนเนี้ย
เราอยู่ช่วงนี้ถูกปะเราอยู่ช่วงนี้ถูกไหมถูกดูนะจำทรงให้ดีๆนะขึ้นมาแรงๆปุ๊บขึ้นลงไม่มีนิวโลไม่มีนิวโลแต่ก็ไม่ได้มีนิวไฮเหมือนกันแต่ว่าโลมันก็ยกและยังยืนอยู่บนเส้น EMA กว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปขยายทาวเฟรมนี้กันทรงมันจะคล้ายๆแบบนี้เลยทุกคนเดี๋ยวเราให้ดู4 ชั่วโมง1 ชั่วโมงตรงนี้ถูกปะที่เราบอกเราซูมอินเข้ามาแล้วนะทีนี้อ่ะทรงมันคล้ายกันเลยเห็นปะเห็นเหมือนกันไหมเนี่ยหรือเราเห็นอยู่คนเดียวเนี่ยขึ้นมาเลยขึ้นมาแรงๆเลยลงแตะ EMA แล้วเด้งขึ้นลงแตะ EMA แต่ไม่มีนิวโลไม่มีนิวโลเหมือนกันเลยไหมอ่ะขึ้นอีกรอบลงแตะ EMA แตะ EMA แต่ไม่มีนิวโลทรงมันคล้ายกันเลยทุกคนแค่เป็นทาวเฟรมใหญ่แล้วกับทาวเฟรมเล็กเฉยๆทีนี้เรามองว่ามันไปต่อนะเรามองว่ามันไปต่อเพราะตอนนี้ในทาวเฟรมใหญ่อะมันเบรกไฮได้แล้วเห็นปะเนี่ยมันขึ้นมาใช่ไหมลงขึ้นแล้วก็ลงแต่ไม่ทำนิวโลแล้วก็ขึ้นตอนนี้มันเบรกไฮนี้ได้แล้วเห็นปะตอนนี้มันกำลังเก็บกำลังแถวๆนี้อยู่อาจจะประมาณเนี้ยแล้วไปต่ออาจจะไปประมาณ100 เท่าของที่มันขึ้นมาก็ได้วิแอบบอกความลับแอบบอกความลับแต่ก็มีโซนที่ต้องระวังคือไฮเก่าถูกปะโอเคกลับมาซูมร้อนจังนี่มันฤดูอะไรกัน Steam from my cup flows to the air, warm against the cool night glare. I watch the droplets slide and blend, like thoughts too heavy to defend. And every raindrop seems to know where the hidden worries go. พอมันจะเก็บกำลังแบบนี้ขึ้นมาลงแต่ EMA เด้งแต่ NA แต่ว่าไม่ทำนิวโรแล้วเด้งจริงๆอ่ะมันถือว่าทำนิวไฮเบรกอันนี้ไปแล้วนะเหมือนกันเลยเห็นปะจำทำเฟรมใหญ่ได้ปะเนี่ยขึ้นมาแล้วทำเนี่ยว่าช่วงเนี้ยมันขึ้นมาแล้วเราก็เบรกไฮตรงนี้ไปละอันนี้ก็เหมือนกันในทำเฟรมย่อยมันเบรกขึ้นมาละแต่แค่มันตกลงมาย่อยตกย่อยมันตกลงมาเฉยๆตกมาดีเทสช่วงที่มันเบรกขึ้นไปทีเนี้ยย่อยลงไปอีก30 นาทีเห็นปะถ้าทุกคนสังเกตดีๆอ่ะมันจะยังยืนอยู่เนี่ย EMA อยู่ EMA มารับ EMA มารับตามที่เราวิเคราะห์มาตลอดเลยว่ามันจริงๆมันยังไม่ลงเพราะมันยังยืนอยู่เหนือ EMA อยู่เลยและทำไมและยังยืนอยู่และยังเป็นแบบยังไม่มีนิวโลเลยยังไม่มีนิวโลจริงไม่อยากให้มองมันเป็นสับอย่างแบบนี้เลยมันอาจจะเป็น A B แล้วก็ C ก็ได้ตอนแรกอะเรามองว่ามันเล่นกรอบเล็กถูกปะแต่เมื่อวันศุกร์มันมีข่าวขึ้นไปโดนไฮเก่าแล้วเป็นการไปเทสไฮเก่าแล้ว1 รอบแล้วโดนตกลงมาไม่ผ่านนะชิ้นไม่ผ่านชิ้นไม่ผ่านกรอบไซเวย์เจอกรอบไซเวย์เล่นไงไม้ล่างเสียวนไม้ล่างเสียวนกว่าอันนี้จะเป็นแผนที่อยู่ใน
เนี่ยเห็นปะเนี่ยบายล่างเซลล์บนบายล่างเซลล์บนแต่ทีเนี้ยเห็นปะโลมันยกขึ้นมาตลอดเลยยกขึ้นมาตลอดเลยแล้วก็มีการขึ้นไปทำเทสไฮเก่าเนาะแต่ยังไม่ผ่านนะชิ้นไม่ผ่านชิ้นอยากลงมาเก็บของก่อนถามว่าตอนนี้หรอตอนเนี้ยเอาจริงๆอ่ะก็ยังมองว่ามันขึ้นไปได้นะเพราะมันยังไม่มีนิวโรมันยังไม่มีนิวโรโลมันยกขึ้นอยู่ตรงเนี้ยแหละช่วงที่มันลุ้นเรามองไป2ซีนก่อนซีน1ขึ้นซีน2ลงง่ายไหมซีน1ขึ้นซีน2ลงถ้าเรามองว่ามันขึ้นก็มองได้มองยังไงล่ะถ้าไปดูทำเฟรมย่อยๆอ่ะเห็นปะมันเหมือนจะลงแต่มันไม่ลงเพราะอะไรดูพฤติกรรมแท่งเทียนมันลงมาแต่โดนชักไส้กลับแถมมารีเทสแถวนี้ด้วยชักไส้กลับแปลว่าอะไรแปลว่ามันมีแรงซื้อดันขึ้นไปอยู่เจ้ายังไม่ได้ผ่านแถวนี้นะแค่นั้นเลยเจ้ายังไม่ให้ลงอ่ะถ้าจะลงเขาก็ให้ลงแต่แค่ตอนนี้ยังไม่ลงโซนที่เราบอกว่าเจ้าเก็บของดันขึ้นไปทำเหมือนจะเซลล์หลอกคนให้เซลล์แล้วลากขึ้นไปใช่ปะแล้วมันก็ลงกลับมารีเทสแถวที่เดิมเลยเห็นไหมเส้น EMA ก็มารับอยู่เส้น EMA มารับอยู่เผลอๆตัวนี้เป็นโลแบบโลที่สวยมากโลในการเก็บของเผื่อเป็นต้นน้ำอะไรต้นน้ำเอาขึ้นก็ได้เพราะมันลงมาเทสจุดที่มันแบบเก็บจุดที่มันกระชากขึ้นไปก่อนที่มันจะเบรกโซนต้านกรอบสีชมพูไปใช่ปะเพื่อไปเทสไฮเก่าเนี่ยมันลงมาเทสมาเก็บของ EMA ก็มารับแล้วถ้าทุกคนไปดูพวก RSI กับ สโตนะมันยังวิ่งรอบสวยอยู่เลยวิ่งรอบสวยคือยังไงเนี่ยตอนเนี้ย4:18 นาทีใช่ปะถ้าไปดูเนี่ยทำเฟรม30 นาทีอยู่แถวๆเนี้ยเป็นสีเขียวไม่เอาแท่งเคียงสีเขียวมีการชักไส้กลับตลอดสโตโอเวอร์โซโอเวอร์โซยกโลสโตโอเวอร์โซแปลว่าอะไรย่อบายจ้ะจริงๆอะโซนเนี้ยโซนบายโซนนี้มีโซนบายใช่ป่ะถ้าเรามองในกรอบแต่ทำไมล่ะมันไม่ลงมาให้เราเก็บหรอกเนี่ยมันยกโลตลอดเลยตอนแรกเราจะเอาตัวนี้ไม่ได้ขึ้นมาโซนนี้ละแล้วก็ช่วงเนี้ยวันเนี้ยมีข่าวถ้าเหมือนจะลงไม่ขึ้นไม่ลงขึ้นแล้วก็ลงมาสะบัดให้คนบายตามแบบนี้ตกรถเล่นๆก่อนแล้วกระชากเลยตอนเช้าเป็นสุกกระจึกสักนึงต้านเก่าหลอกคนให้เซลล์แล้วมีข่าวส่งขึ้นไปหลอกกินสต็อปลอสขาเซลล์แถวเนี้ยกับหลอกคนให้ follow buy แถวเนี้ยแล้วไม่ยอมเก็บ follow buy follow ได้นะแต่ต้องเก็บถึงจุดต้องเก็บถึงจุดต้องเก็บถามว่าเราจะรู้ว่าจุดเก็บคือจุดไหนเดี๋ยวดิฉันมีคลาสเปิดสอนนะคะกำลังทำคลาสอยู่แต่ว่าเราบอกไปแล้วแหละว่ามองเดิมไฮและมอง TP และไฮเดิมตรงนี้ TP 2ตรงนี้ไฮนี้ TP 3คือโซนไปย้อนฟังคลิปอันเก่าได้เราวิเคราะห์ไว้เป๊ะมาก
พอถึงต้านเก่าแล้วเทสแล้วไม่ผ่านเขาก็ขายของทิ้งไงเห็นปะกระชากลงมาเทสที่เดิมแล้วก็แถวๆนี้เป็น liquidity วันนี้ยังไม่ผ่านไปไหนหรอกอาจจะผ่านตอนคืนนี้ก็ได้แต่ว่าณตอนนี้มันแบบเห็นปะมันไซด์เวย์อยู่อย่างเงี้ยทุกคนมันหลอกสะบัดไปสะบัดมาหลอกกินตังคนเผลอๆเนี่ยที่มันลงมาแถวๆเนี้ยจุดเก็บที่ดีแล้วนะเป็นจุดเก็บที่ดีแล้วนะพอลงมาเทสแล้วก็สโตก็สวยไซก็สวยเส้น EMA ก็มารับอีกเผลอๆเป็นโลแบบเนี้ยเนี่ยโลหนึ่งโลเนี่ยโลหนึ่งโลสองเห็นปะ EMA มาทัชพอดีแล้วแถวเนี้ยโลสามแล้วก็มีแท่งเขียวปริศนาแถวนี้อาจจะเอาขึ้นทีเนี้ยนะทุกคนถ้ามันผ่านไฮนี้ไฮสีชมพูเนี่ยต้านเนี่ยแล้วก็ลุ้นเหมือนเดิมสเต็ปเหมือนเดิมเลยทุกคนตอนนี้มันยังอยู่ในกรอบไซด์เวย์ใช่ปะแล้วก็ลุ้นเหมือนเดิมหิวข้าวจังถ้ามันยกเนี่ยถ้าในทาวเฟรมเล็กไปดู15ทีแบบมันยังเล่นเป็น channel up ขึ้นมาใช่ปะลงมาแล้วเก็บของละถึงโซนที่แบบมาเก็บของของเราแล้วกันหลอกคนขึ้นไปแล้วหลอกกินตังคนขึ้นไปได้แล้วลงยังลงมากระชากลงมาหลอกกินตังคนได้ละลงมาเทสที่เดิมเก็บของที่เดิมก็เนี่ยไซด์เวย์อัพไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ได้แต่ใดๆก็คือถ้ามันมีแท่งเขียวแบบขึ้นมาเบรกโซนเนี้ยโซนต้านเก่าตรงนี้ได้ก็เล่นเหมือนเดิมเลยย่อรีเทสบายมีแท่งเขียวปริศนามาถูกไหมมีแท่งเขียวปริศนามาเบรกไฮได้เบรกขึ้นมาแล้วใช่ป่ะเบรกขึ้นมาย่อรีเทสยืนอยู่เหนือ EMA ได้สโตสวยไอสวยหมายความว่าไงคือโอเวอร์โซลยืนอยู่เหนือ EMA ได้แท่งเทียนมีไส้ชักกลับทำเหมือนจะลงมีไส้ชักกลับแล้วปิดเขียวบายตามโอเวอร์บายได้เหมือนเดิมทีพีแรกเอาไฮนี้นะเอาไฮเก่าก่อนเพราะมันมาเทสครั้งนึงแล้วไม่แน่อาจจะมาเทสอีกครั้งอาจจะไม่ผ่านหรือถ้ามันผ่านถ้าสมมุติว่าวันนี้มันเก็บกับรอบเนี้ยมันเก็บกำลังครบแล้วอะถ้ารอบเนี้ยมันเก็บกำลังครบแล้วมีแค่เขียวมามันไปเลยนะเราเบรกมันไปแล้วมันจะเบรกตรงเนี้ยเบรกไฮเนี้ยได้แล้วมันจะไปถามว่าถ้ามันเบรกได้ไปไหนถ้ามันเบรกได้ไปไหนไฮเก่าเหมือนเดิมเล่นเก็บตังไปทีละสติเนี่ยอาจจะมีเขาลูกเก็บแฟร์ไว้ลูกเก็บคลีนทราฟฟิกล้วนๆเลยขึ้นมาไม่มีอะไรเป็นตรงเป็นต้านไม่มีอะไรมาขวางเลยถ้ามันผ่านขึ้นไปได้เห็นไหมตรงเนี้ยโล่งๆเลยจ้ะโล่งๆผ่านต้านแถวนี้ได้นะเนี่ยผ่านได้ผ่านตรงนี้ได้อีกผ่านตรงนี้ได้อีกโล่งๆเลยจ้ะไม่มีอะไรแล้วเนี่ยโล่งเลยจ้ะโล่งไหมเอาออกโล่งไหมเนี่ยโล่งไหมโล่งไม่มีอะไรมาขวางเลยนี่ขึ้นมาเทสได้เลยนะอาจจะขึ้นมาแถวโซนสีเหลืองก่อนแล้วก็อาจจะขึ้นมาเทสไฮเก่าได้ก็มองไว้อันนี้ทำเป็นใหญ่เนาะที่มองไว้ออกก่อนกรุ๊ปกลับมา
เนี้ยดูประมาณ30 นาทีอะทรงมันจะสวย EMA มารับ EMA มารับเหมือนจะลงแต่ไม่ลงยังเป็นสีเขียวอยู่ชักไส้กลับลงไปยังยืนอยู่เนอะใช้อันหน้าอัพโอเคมองแบบอาจจะมองขึ้นมาเทสต้านเก่าก่อนก็ได้ถ้าใครบายมานะสมมติมันมีใครบายมาแล้วแบบแถวนี้มันก็ยืนอยู่สโตก็สวยไอก็สวยแถมยังแบบยืนอยู่แบบแท่งเทียนก็สวยอะไรเงี้ย30 นาทีเล่นเห็นบางคนอาจจะมองไปชแนลอัพแล้วเล่นขึ้นมาเอาต้านเก่าคุณก็ได้ต้านกรอบกับอีกกรณีนึงมองลงได้ไหมได้อย่างที่บอกว่าอาจจะเป็น A ขึ้นไปเป็น B 128ไม่รู้นะเราอาจจะวิเคราะห์ผิดเราไม่ได้คิดเดี๋ยวแต่เรามองว่ามันแบบ168แล้วมันก็ตกลงมาพอดีตรงเนี้ยอาจจะทำ1 2 3แถวเนี้ยปรับ4ลง5อีกรอบก็ได้เพราะว่าตรงนี้น่าจะลงมาเทสประมาณ61.8พอดีปะเนี่ยเห็นไหมขึ้นมาเทส61.8พอดีไม่ผ่านก็เลยตกลงมาแต่ใดๆคือมันยังยืนอยู่แบบchannel up ไงยังยืนอยู่เป็นchannel up ก็ถ้ามันไม่ผ่านไฮเนี้ยก็มีสิทธิ์ตกลงมาได้อาจจะตกลงมาเก็บของอีกรอบก่อนแถวเนี้ยแถว EMA ก็ได้เนี่ยอาจจะไม่ได้ลงมาถึงโซนบายข้างล่างกรอบล่างก็ได้อาจจะลงมาแบบเทส EMA เส้นสีฟ้าอีกรอบเห็นไหมเพราะว่าเนี่ยโลแตะอาจจะมีอีกโลนึงลงมาเทสเก็บของแถว EMA เส้นล่างหรือไม่ก็แถวโซนเนี้ยที่เดิมอีกรอบก็ได้ถ้าใคร follow by ตอนเนี้ยก็ระวังแล้วกันว่ามันจะเกิดกรณีเรดแดงเกิดกรณีนี้ก็ได้ถ้ามันไม่ผ่านไฮนี้นะเพราะตอนนี้มันก็ขึ้นมารีเทสประมาณ 60.8 ของที่มันลงมาแต่เราลองไปดูซูมเอาในภาพใหญ่ในกรณีขาลงถูกปะถ้ามันทำนิวโลนะจ๊ะล่วงจ้ะอาจจะเป็น1 2 3ปรับ4แบบนี้อาจจะเป็น4ลง5ถ้าเป็น5อาจจะลงมาถึงแถวเนี้ย liquidity แถวเนี้ย liquidity ทั้งโซนเลยนะเนี่ยไอ้กระซึกอะถ้ามันลงมาเทสข้างล่างนี้ได้เลยนะทุกคนเนี่ยอาจจะมองโลนี้ก่อนเนี่ยแถวโซนเนี่ยซับดีมานด์แถวนี้ก่อนแล้วก็อาจจะเก็บกิน liquidity ทั้งโซนแล้วก็มารับแถวนี้ได้เดี๋ยวไปเปิดไปให้ดูอีกแผนว่ามันจะเป็นโซนกับมันเห็นคำว่า buy zone ปะ buy zone เนี่ยมันมีสิทธิ์จะล่วงลงมาแถว3โซนนี้ที่เราบอกนะถ้ามันหลุดย้ำว่าถ้ามันไม่ผ่านแล้วมันหลุดถ้ามันไม่ผ่านยังไงก็ที่บอกไปเมื่อกี้ไงกลับไปดิว่าเป็นอีแดงเต็มตันลงมาทำนิวโลเป็นอีแดงเต็มตันลงมาถูกปะทำนิวโลก็คือเนี่ยเบรกโลเนี้ยได้อะมันจะลงมาตรงนี้เพราะมันเบรกโลนี้ได้ไงอาจจะลงมาเทสแถวนี้
กับที่บอกว่าแถวๆเนี้ย liquidity ทั้งโซนเลยปะอาจจะลงมาตรงนี้ก็ได้กลับลงมาตรงนี้ได้เลยเทสไฮกับเทสตรงเนี้ยเทสต้านได้ก็ถ้ามันลงมันก็ลงลึกเลยนะกี่จุดละกี่เหรียญอย่าไปนับเป็นจุดปวดหัว113 เหรียญ100 เหรียญอะตีกลมๆลงไม่ได้อย่าคิดว่ามันลงไม่ได้มันลงได้นะแล้วอย่าลืมที่บอกว่าทองอะเวลามันขึ้นอะมันขึ้นแบบกระจึกขึ้นไปใช่ปะขึ้นแบบสะบัดคนให้ตกรถอะมันก็เลยแบบขึ้นไม่ค่อยสวย ขึ้นแบบกระจึกขึ้นแบบกระจึกแต่เวลามันลงทีอะทุกคน1 นาทีเมื่อกี้ก็เปิดไปให้ดูแล้วมันลงฟึบลงมาเนี่ยลงฟึบลงมาก็ระวังหน่อยละกันถ้าตรงนี้มันยังเป็น channel up เล็กๆมันยังเป็น channel up อยู่ยังไม่ได้หลุด channel up อะแล้วใคร follow by มาก็มองเทสไฮเดิมได้ไฮเดิมไฮสีเหลืองแต่ถ้ามองอีกกรณีหนึ่งว่าบางคนอาจจะมองว่าก็มันลงมาก็มันไอที่มันกำลังกัดไซด์เวย์เนี่ยมันขึ้นไปประมาณ 31.8% อาจจะมองว่ามันขึ้นมาทำ4ลง5อีกรอบก็ได้ลง5ก็ตกแดงแต่ไม่ใช่ว่าให้เซลล์ลงมานะถามว่าคนเล่นเซลล์เล่นได้แต่เราไม่เล่นเราไม่ชอบอย่างที่บอกว่าชอบรันเทนแล้วเทนเขาไปเลยก็ขึ้นไงก็คือเซลล์มาก็เซลล์ได้ก็20-30 เหรียญปะก็ได้เงินอยู่แต่เราไม่เอาอ่ะไม่เอาเราเซลล์ก็ต่อเมื่อมันแบบทำนิวโรจริงอ่ะแบบมีอีแดงเต็มตันแถวๆเนี้ยอาจจะเซลล์แล้วเก็บสั้นๆแถวโซนบายบิ๊กโซนนี้หน่อยแต่ยังไงถ้าถึงคำว่าบายโซนแปลว่าต้องบายต้องเก็บต่อให้เซลล์มาก็ต้องเก็บหมายถึงเก็บเซลล์แบบ TP เซลล์ไปแล้วเปิดบายแล้ว stop loss เอาตั้ง stop loss เอาถ้ามันหลุดลงมาอีกfollow sell เลยจ้ะข้างล่าง follow sell เลยหลุดไปถึงนี้แน่นอนStacked too neatly on some fragile shell, trying to be stronger than I am. Running too hard. มันเหมือนจะเบรก3 เหลี่ยมใหญ่ไปแล้วถูกปะเหมือนจะเบรก3 เหลี่ยมนี้ไปแล้วมันก็ตกลงมาแล้วมาเทสA gentle change from deep within. Not a leap, not a sudden spark, just something glowing in the dark. A tiny truth I can't outrun. I'm still becoming who I'll becoming slowly. เดี๋ยวนะท่อมาสะบัดทีมาสะบัดอีกมากมันเอาขึ้นแล้วใช่ไหมมันก็จะย่อลงมาเอาจุดที่มันเก็บแบบลากคนขึ้นไปเหมือนกันแล้วก็เอาลากขึ้นไปเหมือนอันนี้ก็เหมือนกันจุดที่บอกว่าเอาให้คนตกรถก่อนรีบลากขึ้นไปเอาให้คนตกรถลากขึ้นไปหลอกคนฟอลโล่บายกับกินสต็อปลอสขาซื้อแล้วก็รีบตกลงมาเทสโลที่มันกระชากขึ้นไปเหมือนกันแต่ถ้ามองดูดีๆคือถึงแม้ว่ามันจะลงมาแรงแต่มันก็ไม่หลุดตรงนี้มันไม่หลุดจุดที่มันรีบเอาขึ้นรีบให้คนตกรถเอาขึ้นไปA lesson learned to feel undone. I'm becoming who I'm meant to become. Becoming อาจจะมองเป็นอย่างนี้ก็ได้ softly, letting all the old fears fall off me. Learning I don't have to rush. I can bloom in quiet hush. I'm not finished, I'm not whole, but there's movement in my soul.
เนี่ยถ้ามันหลุดจาก channel up ก็เซลล์ลงมาได้ใครที่ชอบเก็บสั้นๆก็เซลล์ลงมาได้เก็บตรงนี้ก่อนถ้าใครเซลล์ตามมาก็เนี่ยเก็บตรงนี้ก่อน TP 1กันหน้าทุนแล้วรอทุน TP 2ตรงนี้แค่นั้นเลยขาบายอ่ะเผื่อมีใคร follow by มาตั้งแต่ตรงนี้ตั้งแต่แบบได้ของดีของนัวเมื่อเช้ามืดก่อนที่มันจะเอาขึ้นถูกป่ะเอาขึ้นก็รอ TP นี้ก่อน TP 1คือเนี่ยต้านกรอบเก่าเพราะมันกลับเข้ามาในกรอบถูกป่ะมันกลับเข้ามาในกรอบแล้วตอนนี้มันเล่นกลางกรอบก็มองก่อนมองเอาต้านแล้วกันหน้าทุนรอลุ้นว่ามันจะมีอีเขียวเต็มตันถ้ามีก็อีเขียวเต็มตันตรงกรอบถ้ามีก็ขึ้นมาใช่ไหมย่อรีเทส CMA แล้ววายขึ้น TP 2ตรงเนี้ยไฮเก่าเผื่อมันไม่ผ่านไซด์เวย์อยู่แค่นี้แหละแต่จริงๆอ่ะอยากให้ลงมาเก็บข้างล่างมากกว่าตรงเนี้ยมันจะสวยมากเลยถ้า follow by ตรงนี้มันเสี่ยงถ้ามันลงมานี่กี่จุด10 จุด13 เหรียญ 1,300 จุดกว่าไซด์เวย์อะซิกแนลมันก็ไซด์เวย์แหละรีแคปแผนใหญ่ก็ประมาณนี้แหละไม่อย่าไปอย่าไปคิดอะไรมากเราอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเราต้องได้เพราะว่ายิ่งเราคิดว่าเราต้องได้อ่ะมันจะกลายเป็นว่าเรายิ่งเอาเงินไปเสียเราให้มันเข้าแผนสวยๆสัญญาณสวยๆไม่ว่าจะเป็น RSI Store โซนที่เรามองต่างๆหรือว่าใครมีแผนอะไรก็เล่นตามนั้นรอให้ได้รอให้เป็นให้ถึงจุดที่เรามั่นใจจริงๆแล้วเราค่อยลงไหนหนักแค่นั้นอย่าไปคิดอย่าไปว่าเอ้ยมันจะอย่างนั้นมันจะอย่างนี้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเราจะยิ่งเสียเงินจะยิ่งเอาเงินไปแบบไปทิ้งตำน้ำพริกละลายแม่น้ำใช่ปะตำเงินละลายกราฟแผนเก่าที่เราบอกยังอยู่เลยใคร follow ไว้ตามนี้ถ้าไม่ทำไฮใหม่ระวังแต่มันก็ไปประเด็นคือมันก็ไปออกโรคเนี่ยหรือมีอีกอันนึงที่เราบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะทำกองไฟ2 กองก็ได้กองไฟหลอกตันกินนอก2 กองจ้ะเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ระวังแล้วกันเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเคยพูดไปแล้วเนาะถ้าใครแบบย้อนไปดูไลฟ์เก่าๆเราดูตั้งแต่ต้นจนจบของทุกอันเลยนะเราจะวิเคราะห์อยู่ว่ามันอาจจะทำเป็นกองไฟ2 กองก็ได้หลอกตังกินเมาแพทเทิร์นล่อเมาบินเข้ากองไฟแล้วเราเป็นใครเราเป็นเมาเองเป็นเมาบินเข้ากองไฟจ้ะหรือเปล่าก็อาจจะทำแพทเทิร์นกองไฟ2 กองหลอกกินตังเมาถ้ามาทำแพทเทิร์นกองไฟ2 กองมันก็จะลงมาแถวโซนที่เราบอกว่าเก็บไปนะโซนล่างพอดีถูกปะถูกไหม
ที่เราบอกว่าก็จะลงมาถ้าเป็นแพทเทิร์นกองไฟ2กองก็จะลงมาแถวนี้พอดีทำโลเซมโลแถวนี้พอดีได้หลุดอีแดงเต็มตันค่อย follow sell มาจบตอนนี้ไซด์เวย์แล้วอยู่กอกลางกรอบด้วยไม่สวยเลยไม่สวยแล้วอย่าตกแดงมาอย่างนี้พี่อย่าบอกนะว่าจะทำกองไฟ2กองจริงพอเถอะเหนื่อยพอดู candlestick แล้วมันก็ชักไส้กลับตลอดทำเฟรม1 ชั่วโมงเอียงไล่ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมโลแตะโลแบบEMA มารับโลพอดีอาจจะแถวๆไซด์เวย์แถวๆ4,210แถวๆนี้แหละเลือกทางรอเลือกทางว่าฉันจะทำกองไฟ2กองไหมถ้ากองไฟ2กองก็โลกรอบล่างแต่ถึงกรอบล่างนี่ให้เก็บนะไม่ถึงเก็บอะไรเก็บปลายแต่ถ้าใครเซลมาก็ TP ไปถ้าใครเซลมาก็ TP แต่จริงๆนี่ไม่อยากให้มันทำแพทเทิร์นกองไฟ2กองเลยนะก็รอรุ้นละกันว่ามันจะแบบถ้ามันยืนเขียวเต็มตันแถวไมโซนนี้ได้ก็หรือไม่ถ้ามันลงมาก็บายรอลุ้นว่าจะมีอีเขียวเต็มตันเบรกไฮนี้ได้ไหมพูด 3-4 รอบแล้วเดี๋ยวเปิดหน้านี้ทิ้งไว้ให้เรากันรอดูแป๊บนึงกี่โมงแล้ว4 โมงแล้วจะ5 โมงแล้วอีกประมาณ15 นาทีรอดูว่ามันแท่งปิดชั่วโมงจะเป็นยังไงTiny flags for everything I hold. My map's blooming like a quiet tree. Branches reaching out of me. Clock hands walk but don't run fast. For once I'm not afraid of what has passed. Focus feels like a sacred place where I can finally meet myself face to face. I used to think I had to rush to prove my worth in numbers and in crush. But every softly playing groove teaches me I'm more than what I do. This is my soulful study session. Little melodies rewire my intentions. Every rhythm like a steady spine. Keeping all my scattered. ก็รอดูเนาะถ้ามันลงมาโซนบายยังก็ต้องเก็บทุกคนอย่างที่บอกที่เราวิเคราะห์ไปตั้งแต่ต้นไลฟ์แล้วเนาะที่วิเคราะห์มานานเท่าไหร่แล้วเนี่ยชั่วโมงละเจ็บคอพูดเยอะเนี่ยถ้ามันยืนแถวๆนี้ได้ก็มีสิทธิ์ลุ้นบายก็ได้นะ MM เอาทุกคนหรือว่าถ้ามันลงมาเนี่ยอาจจะลงมาอีกขาหนึ่งก็โซนบายตรงนี้กับโซนบายตรงนี้แต่ถ้ามันเป็น E แดงเต็มตันค่อยว่ากันอีกทีพอโลเซลมาเอาแถวนี้ได้เปิดทิ้งไว้5 นาทีเฮ้ยมันเห็นอะไรแล้ว
future in these lines. Not as pressure, but a quiet shine. If I just keep showing up like this, one day I'll live the life I wish. So when the doubt begins to speak, I let the snare roll underneath. And when my courage feels too small, I turn the volume up and stand up tall. This is my soulful smile, soulful study session. Little melodies rewiring my intentions. Every rhythm like a steady spine, keeping all my scattered thoughts in line. Under this สามเหลี่ยมว่ะใช่ไหม page by page, I find my direction in this soulful, soulful study session. Soulful study session. Holding all my quiet, fragile lessons when the deadlines feel too near. These chords keep my heart from drowning in fear. Soulful study session, hold myself, turning late night thoughts into confession. I'm not perfect, but I'm trying, and this gentle groove keeps me from crying when the sunrise peaks inside my room. Over books and over pens and over you, I'll close my nose with a peaceful smile, 'cause I walk with my soul that extra mile. ปกติถ้ามันเป็นสามเหลี่ยมมันแบบแปลว่ามันลังเลสเปกขึ้นหรือสเปกลงแต่ถ้าไปดูตึ๊บ Fade into the morning, softly golden question. ถ้ามันรูสามเหลี่ยมนี้อาจจะลงมาเก็บโลที่มันวิ่งขึ้นไปมาเช้าได้เลยนะเนี่ยแถวเนี้ยแถว4195 4190 4195ระวังไว้หน่อยแล้วกัน ใคร follow ไปไว้ แต่ถ้าเรารอบายโซนเนี้ยจะสวย เพราะว่าสต็อปลอสมันจะสั้นอยู่แต่ถ้าเรา follow บายตรงนี้มันอันตรายอันตราย Soft glow dancing on my fingers, shadows painting stories on the wall. Every little worry that lingers feels a little small. I feel so small, and I've been running all day, chasing every should and have to, they say. But under this yellow halo, I find a softer version of my mind. Gentle light on my desk, holding all the pieces that I never confess. Every page, every สมองอย่างนี้ก็ได้โลเสมอแต่โลต่ำลงเฮ้ยมันแพทเทิร์นนี้นี่ลงนะจ๊ะเนี่ย4195 4190แต่ก็รอดูวอลลุ่มแล้วกันอยู่ประมาณ10 นาทีหมดแท่ง1 ชั่วโมงดูแล้วกันว่าตลาดผมก็สิงคงเพราะถ้ามันลงมาจริงก็อาจจะเป็นขาที่5ขึ้นไป61.8เป็นเทรดขา4เป็น1 2 3ขึ้นมา4ลง5มันก็ได้แต่ก็นั่นแหละเก็บไปลงมาก็เก็บไปแล้วกันอันนี้แหละอุ้ย61.8ไม่ผ่านพอดีตกลงแต่พอเราย่อยมาดูท่าเทียนแล้วมันแบบตบไส้ตลอดเลยเห็นปะพอไปดู5 นาทีก็เป็น3 เหลี่ยมอะดูซิมันจะเบรกแค่ทางไหนแค่นั้นเบรกขึ้นก็ไปต่อเบรกลงก็เนี่ยละจ้ะเก็บไปเดี๋ยวตรงนี้เอาเก็บไปนะจ๊ะ
ไซด์เวย์จ๋าแต่มันก็ไม่หลุดชแนลอัพเห็นปะถ้าไปดู30 นาทียังเป็นเขียวแล้วก็ยกขึ้นไส้ชักขึ้นอยู่เลยก็รอดูแล้วกัน1 ชั่วโมงจบไงประมาณ10 นาทีเนี่ยเผลอๆเป็นชแนลอัพปกติเวลามันลงมาแรงๆใช่ปะมันจะชอบแบบไซด์เวย์อัพขึ้นไปเทสแก็บแถวที่มันลงมาแถวๆเนี้ยได้3 รอบน่าจะ3 รอบลงมาแถวๆเนี้ยถ้าใคร follow by มาก็ TP 1ต้านเนี้ยต้านเก่าต้านกรอบอ่ะ TP 2ก็แถวนี้ก็ได้ TP 3เอาตรงนี้ TP 3เอาไฮเก่าเพราะว่ามันมีสีที่อาจจะยังไม่ผ่านก็ได้นะเพื่อถ้าเล่นสายคอนเฟิร์มแบบเอาแบบปลอดภัยก็รอเป็นอีเขียวเต็มตันแบบยืนกรอบตรงเนี้ยอาจจะ TP เก็บไปก่อน1 ชุดใช่ปะแล้วก็รอว่ามันรู้ว่ามันจะเบรกต้านเก่าได้ไหมถ้าเบรกได้ก็ไปถ้าไปก็เหมือนเดิมย่อรีเทสไปเพื่อมันแบบถ้าเราไม่เก็บถ้าเราแบบมาถึงโซนนี้แล้วเราไม่เก็บมันอาจจะเกิดกรณีเหมือนวันศุกร์ก็ได้ตกลงมาแรงๆตกฟึบชักไส้เยอะๆถ้าดูทางเป็นอย่างมันจะชักไส้ยักจะมาพูดไม่ค่อยถูกเลยก็ได้อาจจะลุ้นเซลล์แถวนี้ก็ได้เนี่ยแล้วก็ stop loss ปลายไส้เอาแล้วถ้ามันยืนไปเขียวเต็มตันก็ค่อยเป็นเปิด order buy แล้วก็ follow แบบย่อ retest follow ตาม EMA ไปเปิดอันไหนดีทุกคนเปิดนี้ไหมหรือจะเอาอันไหนเพราะถ้าเปิดอันนี้ก็จะมีกองไฟไหม้ขี้เกียจวาดกองไฟอันที่2นะสกิลนี่ไม่ค่อยดีหรือมันก๊อปมาได้ไหมอย่างอะไรดู3 เหลี่ยมแล้วดู3 เหลี่ยมแล้วไม่น่าใช่อาจจะไม่ใช่ก็ไม่ใช่3 เหลี่ยมอยู่3 เหลี่ยมไม่ใช่3 เหลี่ยมหรอกเห็นว่ามันเบรกขึ้นไปมันอยู่3 เหลี่ยมไม่ใช่หรอกไซด์เวย์
อ๋อเปิดอันนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ใช่ไหมครับอยู่ข้าวจังMy chest and feel the beat, not perfect but so steady, still complete. Every tremble from the day I've been gets quiet in the soft within. I let my guard fall like the dust. มันยังยืนแถว channel up ได้อยู่เลยรอดูแล้วกัน1 ชั่วโมงจะปิดยังไงแล้วค่อยว่ากันอีกทีเช่หายไปกินข้าวแบบมาตบแดงตุ้มตายเนี่ยเห็นไหมแถวโซนสีส้มพอดีเลยรูปแกะแถวเนี้ยโซนสีส้มเหมือนตรงกับแผนเมื่อกี้ไหมนี่โซนเดียวกันเลยเห็นไหมเปิดหน้านี้ไว้ให้นะจ๊ะขออนุญาตไปหาอะไรรับประทานก่อนอีก3 นาทีเป็ดแท่ง1 ชั่วโมงแต่จริงๆอยากให้เก็บปลายเพราะอย่างที่เราบอกไว้เราวิเคราะห์มา1 ชั่วโมงละพูดหลายรอบแล้วด้วยว่ามันขึ้นแต่ก็ยังไม่อยากให้ไบแอดเนาะอยากให้มองเหรียญ2 ด้านมองกราฟ2 ทางเพราะถ้ามันลงก็ตามที่บอกว่ามันจะลงได้ถึงไหนตอนนี้มันเล่นอยู่ในกรอบแค่นั้นแหละแต่ถ้ามันขึ้นนะแล้วมีเก็บใบแถวนี้ไว้นะต้นน้ำเลยนะบอกเลยGentle proof I'm not undone. And even if the night feels cold, this little heat is mine to hold. A tender flame I won't let flee. A warmth the world can't take from me. Holding warm, soft and near. Keeping close what got me here. A moment bright, a fleeting touch, but somehow so much. I don't need a fire to survive, just a spark that stays alive. In the hush where shadows swarm, I breathe while holding warm. Maybe it came from someone's smile, maybe a thought that stayed a while, maybe from a memory's glow, or kindness only I would know. Whatever shape this warmth once had, it lights the corners that felt sad. And even if it fades by day, tonight I'll let it melt my ache away. I close my eyes and let it stay, a small reminder I'm okay. Not fully healed, not fully formed, but strong enough and holding warmth, soft and near. Keeping close what got me here. A moment bright, a fleeting touch, but somehow now it means so much. I don't need a fire to survive, just a spark that stays alive. In the hush where shadows swarm, I breathe while holding warm. Maybe warmth is meant to fade, but leave its light in different ways.
days. Maybe it's not for keeping tight, but learning how to trust the night. Maybe healing feels like this. A little heat I'd almost miss. A quiet glow inside the storm. A reason to stay soft and warm. Warmth. Hold it gently. Don't let fear turn your hands cold. Yeah. Now the room feels less alone. Golden in a muted tone. I hold the warmth like something new. A promise I can't pull back through. And even when the light gets thin, it lives somewhere beneath my skin. Holding warmth, soft and near. Keeping close what got me here. A moment bright, a fleeting touch. But somehow now it means so much. I don't need a fire to survive. Just a spark that stays alive. In the hush where shadows swarm, I breathe while holding warmth. Stay with me a little longer. Fade slow. Streetlights drawing lines across the glass. Tiny rivers made of yellow, white, and brass. Car lights slide like quiet thoughts below. Painting moving stories in a silver glow. My blanket wrapped around my knees. City humming like a distant sea. Everyone's a stranger in this view, but tonight they feel a little like me too. I don't need a pen in hand to write the things I bury in the stand. Every window in this sleepless town feels like another sentence written down. This is my midnight window diary, where the glass holds everything inside of me. Every passing car, every glowing room turns my scattered feelings into something true. I don't write a single line, but the night records it all in the city spine. Under soft electric skies above the street, my midnight window diary keeps my secrets underneath. On the corner there's a flickering sign, blinking like a tired, restless mind. Somewhere out there, someone's still awake, making peace with one more small heartbreak. A figure on a balcony alone, talking to the dark on their phone. I can't hear the words they say, but I know that look of I'm not okay. With scattered stars in barrooms, hiding from our separate afternoon booms. But in this hush between wrong and right, we all confess to the same night. This is my midnight window diary, where the glass holds everything inside of me. Every passing car, every glowing room turns my scattered feelings into something true. I don't write a single line, but the night records it all in the city spine. Under soft electric skies above the street, my midnight window diary keeps my secrets underneath. Maybe that room with the TV glow holds a kid who doesn't wanna grow. Maybe that desk with the leaning head holds a dream that's barely fed. Maybe someone's packing boxes tight, ready to leave it all tonight. Maybe someone's on their knees asking air for a little peace. And here I am behind my pain, drawing circles in the nighttime rain, writing chapters with my eyes in a book the morning light erases from the sky.
float above the street till they feel too light to keep. Yeah. My reflection shivers in the glass, half in future, half in past. I see the girl I used to be, and the one I'm scared I'll never reach. I trace her heart with my fingertip, watch it fade before it's fully rid. Maybe that's the point of this, to feel, not always to insist. So I lean my forehead to the cold, let the night hold what I can't hold. Every secret that I hide finds a mirror in the lights outside. This is my midnight window diary, where the glass holds everything inside of me. Every passing car, every glowing room turns my scattered feelings into something true. I don't write a single line, but the night records it all in the city spine, under soft electric skies above the street. My midnight window diary keeps my secrets underneath. Midnight window diary, page by page in silent clarity. Every tear that doesn't fall hangs like a star on my bedroom wall. Midnight diary, you know the unedited side of me. When the sunrise starts to wash you clean, you'll still remember where my soul has been. So I'll sit here one more night, let the city hold my worries in its light. I'll close my eyes, but I won't forget all the unsent words the darkness read. Midnight window diary, keep these pieces safe for me, till I'm brave enough one day to write them down with both my feet on daytime ground. Midnight fade out with a soft, slow sigh. The hallway light flickers once above, casting shadows that don't push or shove. My slippers shuffle on the quiet floor, like they walked this feeling once before. The walls hold whispers from years and years, little laughs and tiny fears. I trace them with my fingertips, like old stories that never fully slip. Every footstep blooms a gentle sound, rising up and floating down, and in the echo soft and slow, I hear parts of me I used to know. Soulful echoes in the hallway, following me in a quiet tender way. Every step a faded memory, every echo like a note returning to me. I don't need to speak what's on my mind. The walls remember they've seen my kind, walking through the dusk like I lost my way, with soulful echoes in the hallway. Door numbers glowing pale and warm, little islands in a long calm storm. Behind each one a different life, a different joy, a different strive. I hear someone's kettle start to sing, some tiny ordinary human thing, and suddenly I'm not alone in this echo chamber made of home. Rose chords drift from my imagination, like a soft soundtrack to my hesitation, and the way my heart beats in this space feels slower, feels like I can't face. Soulful echoes in the hallway, following me in their quiet tender way. Every step a faded memory, every echo like a note returning to me. I don't need to speak what's on my mind. The walls remember they've seen my kind, walking through the dusk like I lost my way, with soulful echoes in the hallway.
Maybe this always heard me cry when I was younger, asking why. Maybe you've seen the notes I dropped, moments where my courage stopped. And maybe it's carried all my fears down its spine for all these years. And maybe every echo now is just a building saying, breathe somehow. So I take a step with softer feet, feel the air like a heartbeat. Let the walls hold what I've been through and walk this hallway brand new. Let it echo, let it echo. Ooh, let it flow, let it flow. Ooh, every step a tiny note. Warm guitar in the empty air, feels like someone walking there. Hallway humming, heartbeat coming. At the end, the window lets me see a sky dipped in velvet lazily. City blinking like half-shut eyes, tired from holding all our lives. I lean against the cool wall near and feel it hold me without fear. All the versions of me drifting through feel alright under this muted blue. I'm learning that even empty space can hold a soft and sacred place where echoes turn to quiet guides, walking calmly by my side. Follow me in the quiet tender way. Every step of memory, every echo like a note returning to me. I don't need to speak what's on my mind. The walls remember they see my kind, walking through the dusk like I found my way with soulful echoes in the hallway. Soulful echoes in the hallway, humming back the things I couldn't say. Every fear I carried here feels a little lighter, a little less severe. Soulful echoes in the hallway, turn my wandering into something okay. I'm not lost, I'm just passing through, learning how to come home to the truest me I knew. So I breathe and let the sound play. All my echoes in the hallway fade out on soft steps and warm river till the night holds every word. Getting softer on the wall, shadows standing quiet in the hall. Empty cup is resting by my bed, full of all the words I never said. Books are closed, the screens are dark, but something's flickering in my heart. All the little storms I walk through today feel a million gentle miles away. And I don't need to be alright all at once, I just need a place to lay my heavy thoughts. In this room where all the noise subsides, I feel my pulse and finally realize calm hearts, slow nights, letting go of all the ways I try to fight. Every quiet second feels like grace, falling like a kiss on my tired face. I'm not perfect, but I'll be fine if I can keep a little peace like this in mind. Under soft and ordinary lights, we become calm hearts and slow nights. City hum is hiding far below, like a lullaby I won't know. Curtains breathe with every breeze, whispering you did enough, just breathe. All the lists that I didn't complete, all the goals that slip between my feet, lose their power in this tender glow. Cause I'm learning how to love myself slow. I've been chasing every tick
drink in hand, trying to outrun the shifting sand. But here the seconds fall like rain, soft and steady on my window pane. Calm hearts, slow nights, letting go of all the ways I try to fight. Every quiet second feels like grace, falling like a kiss on my tired face. I'm not perfect, but I'll be fine if I can keep a little peace like this in mind. Under soft and ordinary lights, we become calm hearts and slow nights. Maybe I don't need a louder life, maybe I just need a kinder mind. Not a trophy, not a crown, just the strength to slowly put my burdens down. Maybe I don't need to always shine to be worthy of this one small lifetime. Maybe heaven looks like this, an open window in a moment's rest. Slow it down, slow it down. Feel my heartbeat touching the ground. Every inhale in and out, a simple prayer without a sound. Of all the nights I couldn't sleep, counting failures like I counted sheep. But now I'm counting breaths instead, filling up the empty spaces in my chest. I pull the blanket to my chin, thank this day for everything it's been. The hurt, the joy, the in-between, all the ways it taught me how to be. So when tomorrow comes around again, with all its questions, all its wins, I remember how the silence feels, how a quiet night can slowly heal. Calm hearts, slow nights, letting go of all the ways I try to fight. Every quiet second feels like grace, falling like a kiss on my tired face. I'm not perfect, but I'll be fine if I can keep a little peace like this in mind. Under soft and ordinary lights, we become calm hearts in slow nights. Says I made it through another day in my life. I'll meet myself again in this quiet light. When the sunrise starts to paint the sky, I'll carry this peace into the day outside. I stand, casting shadows like a painter's hand, golden lines across my skin, tracing where the night begins. My thoughts move slow through the quiet haze, drifting back on long undone days. But in this glow they lose their weight, turn from heavy into something faint. And I sit still in this muted shine, fold into mine. The world can rush, but not here, not now. Not in this late hour glow, somehow. Late hour glow, soft and low, letting all my hidden feelings show. Every corner of my weary mind feels a little easier to unwind. I don't need the answers tonight, just this tender close when I feel slow, wrapped in the late hour glow. Clock ticks faint like a breathing guide, each second warm, not sharp tonight. I trace the rim of my coffee cup, half
halfway cold, but still enough. Curtains sway with a gentle breeze, carrying secrets from the evening streets. But nothing here is harsh or loud, just softness settling like a cloud. Maybe this glow is what I need, a moment where my worries recede, where even sighs turn calm and slow, blending into the late hour glow. Soft and low, letting all my hidden feelings show. Every corner of my weary mind feels a little easier to unwind. I don't need the answers tonight, just this tender amber light, holding me close when I feel slow, wrapped in the late hour glow. Maybe healing starts this way, with gentle warmth at end of day. Not a spark, not sudden fire, just a dim light lifting desire to breathe again without the rush, to sit inside this golden hush. Let quiet kindness overflow right here in the late hour glow. Glow. Stay slow, let it hold me, let it show. Yeah, my heartbeat leans into the light, slowing down to match the night. Every fear that felt so near falls silent when the glow is here, and I'm okay. At least right now, inside this late hour glow somehow. Late hour glow, soft and low, letting all my hidden feelings show. Every corner of my weary mind feels a little easier to unwind. I don't need the answers tonight, just this tender amber light, holding me close when I feel slow, wrapped in the late hour glow. Glow, don't fade too soon. Let me linger in this room, fade slow. Fade slow. Sneakers on the pavement, breathing in the night. Traffic in the distance, painted red and white. All the weight I carry through the busy day starts to fall behind me as I walk away. Soft electric piano in my left ear, mellow bass line saying you're still here. One guitar is talking like an old friend would, telling me in rhythm you're still good. Every step is falling on the beat, street lamp halos glowing at my feet. In this moment I don't need a crown, just a song that lifts me off the ground. Golden headphones on my head, turn down every heavy thought I've said. Smooth vocals in a soulful groove, suddenly the world starts to move. Golden headphones in the dark, fill the empty corners of my heart. I'm not alone on this long road home when I'm walking with my golden headphones. Billboards screaming stories I can't live up to. Perfect faces, plastic smiles in view, but in my ears a different language plays. Lyrics saying you're enough in a million ways. Light strings shimmer like the passing cars. All my doubts feel smaller than the stars. Snare rolls quietly beneath it all, keep
keep in time with every rise and fall. And every ball that's sliding through my veins loosens up another hidden chain. For a minute I can just be me, walking in my own small movie. Golden headphones on my head, turn down every heavy thought I've said. Smooth vocals in a soulful groove, suddenly the world starts to move. Golden headphones in the dark, fill the empty corners of my heart. I'm not alone on this long road home when I'm walking with my golden headphones. I used to shrink inside the crowded streets, scared that I was never quite complete. Now every chorus feels like I'm wrong, made of every song that pulled me through the storms. I see my reflection in a window pane, not a perfect picture, but I know her name. She's the one who made it to tonight, with tired eyes but still a little light. And every time the music lifts me high, I find a braver look inside my eyes. I don't need the world to understand, with the sound I'm holding my own hand. Golden headphones on my head, turn down every heavy thought I've said. Smooth vocals in a soulful groove, suddenly the world starts to move. Golden headphones in the dark, fill the empty corners of my heart. I'm not alone on this long road home when I'm walking with my golden headphones. Golden headphones shining bright, even if they're only gold in my mind. Every note's a little piece of hope wrapped around me like a woven code. Turn it up when life gets loud, turn it down when I feel proud. Let the melodies replay all the things I can't quite say. Every lyric, every line draws a softer border around my mind. In this mix of city noise and soul, I feel beautiful and whole. Golden headphones on my head, turn down every heavy thought I've said. Smooth vocals in a soulful groove, suddenly the world starts to move. Golden headphones in the dark, fill the empty corners of my heart. I'm not alone on this long road home when I'm walking with my golden headphones. Streetlights fading as I reach my door, songs still humming in my core. I take them off, but I still know I'm the girl beneath the golden glow. Everyone's asleep, but my midnight desk lamp's still awake with me. Clock says way past what it should. Inbox full of if you could. Notebook open, pages waiting for a mind that keeps deflating. Warm electric candle in the corner, plays a line I've heard before. Soft bass beneath the silence keeps me anchored to the floor. I don't know if I'm avoiding sleep or just afraid my thoughts will cut too deep. Under this midnight desk lamp glow, I let the gentlest parts of me show. Deadlines, worries, all the noise fade into the hum of my own voice. Midnight desk lamp, soft and small. You don't judge the way I stall in the circle of your light. I feel a little less uptight. Brush near rolling like a pencil, tapping out a weary beat. Gentle pads like quiet answers hover just beyond my reach. Tabs and windows on the laptop, all competing for my eyes. But the more I stare into, the less I feel alive inside. So I close them one by one and breathe. Let this tiny light be all I need. Under this midnight gas
gentlest parts of me show. Deadlines, worries, all the noise fade into the hum of my own voice. Midnight desk lamp, soft and small. You don't judge the way I stall in the circle of your light. I feel a little less uptight. I've spent so many nights performing, even when there's no one here, chasing some invisible standard built from other people's fears. But this lamp just stands here quietly, doesn't care how much I've done. It just pours its little halo on a heart that's come undone. So I write one honest sentence, doesn't have to be profound, just a line that says I'm trying just enough to hold my ground. Let the screen go dim, let the thoughts calm down. Let the light be small, but always around. Warm electric keys keep humming, like a friend who doesn't speak. Soft sub bass, a gentle cushion for the parts of me that feel too weak. If tomorrow comes with chaos, if I fall behind again, I'll remember how this moment let my shoulders drop and mend. Under this midnight desk lamp glow, I let the gentlest parts of me show. Deadlines, worries, all the noise fade into the hum of my own voice. Midnight desk lamp, soft and small. You don't judge the way I stall in the circle of your light. I forgive myself tonight. Midnight desk lamp, flicker warm, tiny sun inside the storm. If I only get this song, it's enough to help me carry on. Electric piano on a fading breath, soft sub bass sinking into rest. I close the book, not the fight. Turn off the lamp, keep the light. Night desk lamp, you got me through another night. Days are heavy on my shoulders, like a coat I couldn't shed. Every little thing that went wrong played on loop inside my head. Now it's quiet in this corner, warm piano by the wall, soft sub bass beneath the silence, like a hand that doesn't let me fall. I don't have to turn this into something big, I just need a moment where my lungs can live. Slow breathing, slow healing, let the air move gentle through the ceiling. I don't have to fix my whole life tonight, just keep my chest rising in this slow light. Slow breathing, slow healing, every exhale loosens what I'm feeling. If I only make it through this song, that's already proof I'm moving on. Brush snare ticking like a heartbeat, not too fast and not too strong. Ambient paths like distant sunlight from a place where I belong. All the should have and why didn't I hover at the edge of sight? I inhale and let them dangle, exhale, let them leave my mind. I don't need a perfect
perfect plan to stay. Just a breath that tells my body I'm okay. Slow breathing, slow healing. Let the air move gentle through the ceiling. I don't have to fix my whole life tonight. Just keep my chest rising in this slow light. Slow breathing, slow healing. Every exhale loosens what I'm feeling. If I only make it through this song, that's already proof I'm moving on. Inhale, count to 4. Hold it like a hand in my front door. Exhale, let it go. Watch the heavy slide back to the floor. Inhale, give myself one small ounce of quiet help. Exhale, all the blame for every time I said my name in vain. I am not the worst thing that I've done. I am not the battles that I've never won. I'm a heart that's learned to stay, even when it hurts this way. Every breath a little kindness, every pause a tiny break. Warm electric keys keep glowing like a nightlight for my soul. Soft sub bass under my ribcage says you don't have to control. If the tears come with the breathing, I won't tell them they're too much. I will let them be my language for the things I couldn't touch. Slow breathing, slow healing. Let the air move gentle through the ceiling. I don't have to fix my whole life tonight. Just keep my chest rising in this slow light. Slow breathing, slow healing. Every exhale loosens what I'm feeling. If I only make it through this song, that's already proof I'm moving on. Slow breathing, slow healing. It's a quiet kind of dealing with the weight I carried all day long. Now it's lighter 'cause I made it to this song. Electric piano on a fading line. Soft sub bass resting with my spine. I close my eyes, keep the feeling. Slow breathing, slow healing, healing. Cup half empty on the table. Laptop screen a glowing ghost. All the tabs from all my worries finally start to slow their post. Roses humming in the corner like a lullaby in gold. Mellow basses breathing softly around the stories I've been told. I don't need a tie or ribbon on the mess I made today. I just need a gentle rhythm to walk my racing thoughts away. Let it be a gentle fade into night. Not a sharp cut, not a harsh goodbye. Let the colors of the day grow dim while this quiet song keeps riding on the rim. Gentle fade into night. All the edges of my mind turn soft and light. In this rose and reverb glow, I can loosen what I hold. Warm guitar draws lazy circles on the walls and on my chest. Subtle strings like distant streetlights blinking softly, taking rest. Shadows stretch along the ceiling like old memories lying still.
not demanding to be answered, just existing where they will. I don't have to fix the ending of a day that went off track. I can let the darkness edit what I don't need to take back. Let it be a gentle fade into night. Not a sharp cut, not a harsh goodbye. Let the colors of the day grow dim while this quiet song keeps riding on the rim. Gentle fade into night. All the edges of my mind turn soft and light. In this roads and river glow, I can loosen what I hold. There were nights I fought the silence, scrolling till my eyes would burn, filling every little second so I wouldn't have to turn. Now I let the minutes lengthen, let the quiet touch my skin. Every breath a small surrender to the place where rest begins. Reverb cradles every whisper till it doesn't sound like fear. In this slow and tender closing, I feel something drawing near. Not an answer, not a thunder, just a soft, forgiving tone saying you did what you could. You don't have to walk alone. Let it be a gentle fade into night. Not a sharp cut, not a harsh goodbye. Let the colors of the day grow dim while this quiet song keeps riding on the rim. Gentle fade into night. All the edges of my mind turn soft and light. In this roads and river glow, I can loosen what I hold. Gentle fade, slow and kind, like a hand across a worried mind. Even if tomorrow's tight, I can rest inside this night. Let the to-do list lose their shape. Let the failures lose their weight. Let the should have and too late slip like footprints in the rain. I am more than what I've done, more than races never won. I'm a heart that made it through to this quiet dusky blue. So let it be a gentle fade into night. Not a sharp cut, not a harsh goodbye. Let the colors of the day grow dim while this rose and bass keep holding up my limb. Gentle fade into night. I'll forgive myself in this soft light. As the last few notes take flight, I'll be ready for the light. Rose grows thinner with each heartbeat. Bassline settles low and deep. Guitar breathes one final shimmer, like a star about to sleep. Curtains close on city side. Room dissolves in muted white. I turn off the lamp, hold myself tight, and gently fade into the night. Gentle fade into night. There's a bedroom in my memory with the posters on the wall. Little desk beside the window where I used to dream it all. Now the roads plays in a new place, but it hits the same old keys. Mellow bass beneath the changes holds the girl I used to be. I don't live there anymore, but I
I still hear that creaking floor. Every version I have known built the rooms I've outgrown. These are rooms I've outgrown, but they're stitched into the seams of my soul. Every doorway, every hall still remembers when I felt small. Rooms I've outgrown. I don't fit the way I did before I grown, but in the quiet of this roads, I still visit all the roads I've known. There's a kitchen full of voices where I learned to hide my tears, laughing loud to drown the thunder of the words I couldn't hear. Warm guitar draws soft reflections on the tiles inside my mind, subtle strings like faded echoes of the fights I left behind. I don't sit at that old table, but sometimes when nights get long, I can feel the younger version trying hard to just belong. These are rooms I've outgrown, but they're stitched into the seams of my soul. Every doorway, every hall still remembers when I felt small. Rooms I've outgrown. I don't fit the way I did before I grown, but in the quiet of this roads, I still visit all the roads I've known. There's a mirror in a bathroom where I couldn't meet my eyes, counting every little fault line like an inventory of lies. Now the glass has changed its frame, different city, different year, but the girl who feared her reflection still deserves a kinder mirror. Reverb holds my quiet humming like it's wrapping her in light. Every chord that slowly blossoms says you made it through that night. These are rooms I've outgrown, but they're stitched into the seams of my soul. Every doorway, every hall still remembers when I felt small. Rooms I've outgrown. I don't fit the way I did before I grown, but in the quiet of this roads, I still visit all the roads I've known. Rooms I've outgrown, but I carry them like stars across the sky. Distant, but they still can shine on the softer parts of time. I don't wanna burn them down or erase them from my mind. I just wanna walk back through them as the me I am tonight. See the bed where I was hurting, see the chair where I would hide. Tell that girl you're gonna make it to a calmer, brighter side. These are rooms I've outgrown, but they're stitched into the seams of my soul. Every doorway, every hall still remembers when I felt small. Rooms I've outgrown. Now I stand here in a place that feels like home, with this roads in my new tone. I can bless the past that brought me here alone. Runs is fading like old wallpaper. Baseline settles soft and warm. Guitar traces one last outline of the shapes where I was born. Rooms I've outgrown. I don't live there, but they're never fully gone.
yeah. Tip of the pen on a quiet page, hesitation in my hand. All the thoughts I've been avoiding, waiting there to be unmanned. Smooth electric piano in the background draws a trail for me to trace. Mellow bass is breathing gently, keeping time with all this space. I don't have to write it perfect, I don't need the right first line. Every drop of ink that's falling is a piece of what's inside. Ink slowly falling like rain on the fields of my heart. Every stroke, a tiny door where I let a little truth fall apart. Ink slowly falling, writing out the weight that I've worn in this deep and steady, quiet flow. I let pieces of my pain be torn. Letters blooming, crooked patterns, spelling secrets I don't share. On the surface I look steady, on the page I'm almost bare. Gentle guitar paints the margins with a soft forgiving tone. Light strings hover like compassion for the things I face alone. I don't have to show this notebook, I don't have to defend my mind. All I need is this slow moment to let chaos realign. Ink slowly falling like rain on the fields of my heart. Every stroke, a tiny door where I let a little truth fall apart. Ink slowly falling, writing out the weight that I've worn in this deep and steady, quiet flow. I let pieces of my pain be torn. Once I feared what I discover if I ever wrote it down. All the doubts and disappointments, all the times I let me drown. Now the pen moves like surrender, not to weakness but to grace. Every line I lay in silence makes a little clearing space. Subtle reverb on my humming blends with scratching of the pen. Every bar that slowly passes helps me meet myself again. Slowly falling like rain on the fields of my heart. Every stroke, a tiny door where I let a little truth fall apart. Ink slowly falling, writing out the weight that I've worn in this deep and steady, quiet flow. I let pieces of my pain be torn. Ink slowly falling on the map of everything I've known. When the page is full and I'm out of words, I feel less alone. Let the sentences run crooked, let the grammar fall aside. Let this is not for their approval, this is how my soul survives. I don't write to be forgiven, I don't write to change the past. I just write so all this heaviness has a place that is in my chest. Slowly falling like rain on the fields of my heart. Every stroke, a tiny door where I let a little truth fall apart. Slowly falling, writing out the weight that I've worn in this deep and steady, quiet flow. I let pieces of my pain be torn. Piano fading with the night air, bassline resting low and warm. Close the notebook, close my eyes, storm inside.
inside has lost its form. Slowly falling. Tomorrow I'll keep writing. Morning slow. Yeah. Rain on glass, coffee in my hand. I think I'll stay right here a little longer. Raindrops tapping on my window frame. Soft percussion saying your sweet name. Steamers dancing from this midnight brew. Little clouds rising like my thoughts of you. City's muted in a silver haze. Street lights blurred out in a smoky glaze. Phone on silent, working wait outside. In this little corner I can finally breathe and hide. And every drop that's falling down washes out my worried brow. In this room I feel the sound of slow beats calming me down. Warm coffee, quiet rain, washing off the yesterday in my brain. Soft piano, gentle bass, every note is holding me in place. Warm coffee, quiet rain, filling up the spaces I can't explain. In this calm I feel again, a softer heart beneath the strain. Notebook open with a half-drawn line. Plans and dreams I never finish in time. Little scribbles on the margins I say, take it slow, you're allowed to be tired. Curtains breathing with the summer breeze. Low guitar notes bring me to my knees. Not from hurting, just from letting go of all the things that I don't really need to know. And every cloud that's hanging low starts to fade and amber glow. In this rhythm sweet and slow, I find a place where I can grow. Warm coffee, quiet rain, washing off the yesterday in my brain. Soft piano, gentle bass, every note is holding me in place. Warm coffee, quiet rain, filling up the spaces I can't explain. In this calm I feel again, a softer heart beneath the strain. Used to chase the ticking of the clock, heart in pieces, running with the flock. But in this moment, time moves like honey, slow and golden, and it tastes so lovely. Maybe healing isn't loud or bright. Maybe it's a cup in the morning light. Maybe it's a song on a rainy day, telling me gently I'll be okay. And every fear I try to hide melts like sugar in my mind. In this room with rain outside, I feel a little more warm coffee, quiet rain, washing off the yesterday in my brain. Soft piano, gentle bass, every note is holding me in place. Warm coffee, quiet rain, filling up the spaces I can't explain. In this calm I feel again, a softer heart beneath the strain. Warm coffee, quiet rain, little ritual that keeps me sane. Every sip a sweet refrain, saying you don't have to outrun the pain. Let the thunder roll far away, let the deadlines fade today. Let the outside world complain, I'll be here with
of the yesterday in my brain. Soft piano, gentle bass. Every note is holding me in place. Warm coffee, quiet rain. Filling up the spaces I can't explain. In this calm I feel again. A softer heart beneath the strain. Warm coffee, quiet rain. I remember when I feel the weight again. All I need to breathe and stay is a little cup and a rainy day. Raindrops flowing on my window frame. Cup is empty, but I'm not the same. Turn the lights down, let the daylight fade. In this gentle silence, I feel brave. Yeah, warm coffee, quiet rain. It's 2 a.m. and the city's sleeping, but my little room is wide awake. Highlighters on these open pages, coffee stains on yesterday. Soft piano from my old speakers, drawing circles in my mind. Every worry starts to whisper, but the bass keeps them in time. I've been running through my thoughts all day, but in this light they fade away. In the soft glow in my room, I'm breathing in, I'm breaking through. All the shadows on my wall start to feel so small, so small. In the soft glow in my room, I find a gentler point of view. I'm not perfect, but I'm true, and that's enough for me tonight. Textbooks open like little windows to the person I could be. Sticky notes with tiny letters saying, hey, believe in me. Warm guitar lines wrap around me like a blanket for my soul. Every chord says, take it slowly. You don't have to have control. I've been holding every breath too tight, but in this room I feel alright. In the soft glow in my room, I'm breathing in, I'm breaking through. All the shadows on my wall start to feel so small, so small. In the soft glow in my room, I find a gentler point of view. I'm not perfect, but I'm true, and that's enough for me tonight. Maybe I don't need the answers all lined up in straighter lines. Maybe I just need the courage to be kind to this heart of mine. All the noise outside grows distant, all the pressure turns to air. In this calm I hear a whisper, you already getting there. In the soft glow in my room, I'm breathing in a softer truth. All the doubts inside my chest start to loosen their old grip. In the soft glow in my room, I see a quieter kind of proof. I'm not perfect, but I'm true, and that's enough for me tonight. It's 2 a.m. and the city's sleeping, but my little room is holding me. Soft glow on these tired pages, and my soul feels finally free.
clock says way past normal hours, but my lamp is burning low. Pages waiting like calm waters for my thoughts to start to flow. Soft electric piano in the background repeats a simple, gentle line. Mellow bass is breathing slowly, keeping tempo with my mind. I don't need to move too fast. Every answer, every task, one by one, not all at once. I can take the softest stance. I'm in my midnight study flow. Highlighters like stars in a gentle glow. Every line I underline feels like I reclaim my mind. In this midnight study flow, world outside is moving, I move slow, deep and quiet, soft and low. I'm just riding where my focus goes. Phone is flipped and face down silent. No more buzzing in my hands. Little notes in quiet margins hold the space where I can land. Gentle guitar strokes the edges of the thoughts that used to sting. Light strings hover in the ceiling like a distant calming ring. I don't have to know it all tonight. Just enough to make it right. For this moment, what I learned is already something earned. I'm in my midnight study flow. Highlighters like stars in a gentle glow. Every line I underline feels like I reclaim my mind. In this midnight study flow, world outside is moving, I move slow, deep and quiet, soft and low. I'm just riding where my focus goes. I used to fight these lonely hours, felt the pressure in my chest. Thought that if I wasn't perfect, I'd be somehow second best. Now I let the rhythm hold me like a hand upon my back. Every chord says keep on going. One more line, you're on the track. Subtle reverb on my humming turns my tired voice to gold. In this ocean made of silence, I feel braver, I feel bold. I'm in my midnight study flow. Highlighters like stars in a gentle glow. Every line I underline feels like I reclaim my mind. In this midnight study flow, world outside is moving, I move slow, deep and quiet, soft and low. I'm just riding where my focus goes. Midnight study, soft and kind. No one here but me in time. I don't need to shine or show, just to learn and gently grow. And let the hours slide like water down the river of this night. Let the questions find their order in the soft electric light. If tomorrow I'm still learning, that's not something to regret. Every step inside this moment is a promise that I kept. In my midnight study flow, highlighters like stars in a gentle glow. Every line I underline feels like I reclaim my mind. In this midnight study flow, world outside is moving, I move slow, deep and quiet, soft and low. I'm just riding where my focus goes. Soft piano on a fading breath, mellow bass beneath my chest. Close the book and slowly know I was safe here in this flow.
across my notebook where the moon slips through the glass. Every word I couldn't say out loud now just quietly collects. Smooth electric piano in the corner draws a halo round the room. Mellow bass is barely moving like a slow and steady moon. I don't need 1,000 answers, just one breath that feels like mine. In this slow and tender silence, I can read between the lines. Moonlight on my pages, softly showing all my hidden faces. Every crease and every fold glows in silver, calm and cold. Moonlight on my pages turns my worries into softer phrases. In this deep and gentle midnight hue, I see me a little more true. Street below is almost sleeping, only distant engines hum. Up here in this little corner, I let all my thoughts become gentle guitar tracing outlines of the doubts I tried to hide. Light strings hanging in the shadows like the stars I keep inside. I don't have to be so certain, I don't have to have it planned. In this pool of quiet silver, I can finally understand. Moonlight on my pages, softly showing all my hidden faces. Every crease and every fold glows in silver, calm and cold. Moonlight on my pages turns my worries into softer phrases. In this deep and gentle midnight hue, I see me a little more true. All this should be in you better, hide between the printed lines. But tonight the ink looks kinder under this forgiving light. Maybe I am not the failure I keep writing in my head. Maybe I'm just still unfinished, like the book I haven't read. Subtle reverb on my humming blends with crickets in the dark. Every bar that slowly passes leaves a softer little mark. Moonlight on my pages, softly showing all my hidden faces. Every crease and every fold glows in silver, calm and cold. Moonlight on my pages turns my worries into softer phrases. In this deep and gentle midnight hue, I see me a little more true. Moonlight on these lines I write tells me I can make it through the night. Even if I'm scared and slow, I'm still here and that still shows. Let the pen move like the tides, in and out with what I hide. Let the paper hold my fears, tiny maps of all these years. If tomorrow seems too far, I'll just sit beneath the stars. In this pale and quiet glow, I'll find one small step to know. Moonlight on my pages, softly showing all my hidden faces. Every crease and every fold glows in silver, calm and cold. Moonlight on my pages turns my worries into softer phrases. In this deep and gentle midnight hue, I see me a little more true. Piano fading with the night air, bassline breathing soft and bare. Close the notebook, let it rest. Moon still shining on my chest. Moonlight on my pages.
ฮัลโหลโอเคเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วเพราะว่า2 ชั่วโมงกว่า3 ชั่วโมงละถึงเวลาแล้วจ้าเดี๋ยวมารีแคปสั้นๆเนาะเห็นไหมที่เราบอกว่าตอนแรกเราตี channel up ขึ้นถูกปะแล้วมันเบรกลงมาแต่ทำไมมันลงมาจิ้มโซนบายของเราพอดีมันจิ้มปุ๊บแล้วมันก็เด้งขึ้นมาเลยตอนนี้มันชักขึ้นมาละตอนนี้สิ่งที่เราต้องดูสิ่งที่เราต้องรอคือเราดูว่ามันจะเบรกไฮนี้ได้ไหมเนี่ยไฮเพราะว่ามันอาจจะทำกรอบมันอาจจะเล่นกรอบเล็กๆอีกทีประมาณนี้ถ้ามันทำไม่ได้ก็อาจจะลงมาถ้ามันขึ้นไปแบบขึ้นมาถ้ามันขึ้นมาใช่ไหมติดกรอบสีเหลืองไม่ได้ลงมาอาจจะเล่นนี้ในกรอบนี้ก็ได้แต่ถ้ามันขึ้นไปเลยก็ดีอยากให้มันขึ้นไปเลยเหมือนกันมันไซด์เวย์ทั้งวันแล้วนี่ถ้ามันขึ้นมาเนี่ยมันจิ้มบายโซนของเราใช่ไหมแล้วมันก็ขึ้นไปมันก็เด้งขึ้นไปพอดีถ้ามันขึ้นมาก็เนี่ยลุ้นว่ามันจะเบรกกรอบสี่เหลี่ยมสีเหลืองนี้ได้ไหมก็คือเบรกไฮนี้ถ้าเบรกได้ก็เนี่ยรอTP1อาจจะตรงนี้หรือใครอาจจะแบบเล่นสั้นเมื่อกี้เก็บมาสต็อปลอสไปใส่เมื่อกี้มันจิ้มลงมาบายโซนใช่ไหมถ้าใครเก็บมาก็เก็บมาหาจังหวะเข้ามาแล้วในทำเฟรมเล็ก5 นาทีอะไรเงี้ยก็สต็อปลอสไปใส่หรือตอนนี้อาจจะกันหน้าทุนได้แล้วก็ได้เนี่ยเพราะมันขึ้นมาเยอะละถ้าไม่สต็อปลอสไปใส่ก็กันหน้าทุนแล้วก็ลุ้นไฮเล็กนี้ก่อนเผื่อมันเล่นกรอบเนาะTP2คือเนี่ยโซนสีแดงไฮต้านเก่าTP3เส้นสีส้มเหมือนเดิมแต่มันจะไป TP3ได้ก็ต่อเมื่ออะไรพูดรอบที่5รอบที่6ก็คือรอมันเป็นอีเขียวเต็มตันก่อนอีเขียวเต็มตันแล้วยังไงสมมติว่าใครไม่มีไม้บายมันก็อาจจะรอย่อดีเทสแล้วก็บายขึ้นไปก็ได้TP สีส้มใช่ไหมแล้วถ้ามันผ่านสีส้มไปก็ TP เนี่ยเดี๋ยวนะ1 2 3เนี่ย TP อีกอันนึงก็คือเส้นสีฟ้าเหมือนเดิมเพราะมันเป็นต้านไฮเก่าระวังเพราะว่าเมื่อวันศุกร์มันขึ้นไปแล้วมันไม่ผ่านมันตกลงมาระวังถ้ามันผ่านไปได้แบบอีเขียวเต็มตันอีกอันนึงสวยตอนนี้ก็ลุ้นเอาแค่ในกรอบเล็กๆก่อนสีเหลืองเนี่ยเพราะถ้ามันไม่ผ่านกรอบสีเหลืองใช่ไหมก็คือไซด์เวย์อาจจะไซด์เวย์หรือ worst case ไม่ผ่านใช่ปะไม่ผ่านลงมาแล้วเป็นอีแดงเต็มตันปุ๊บล่วงถึงโลเดิมโลนี้โลกรอบข้างล่างแล้วมันจะกลายเป็นอะไรมันจะกลายเป็นลูกไฟลูกที่2มันจะกลายเป็นไฟลูกที่2เหมือนที่เรามองกันเนาะมันจะกลายเป็นแพทเทิร์นนั้นซึ่งมันเป็นเคสที่เราไม่อยากให้เป็นวางกันเถอะมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ซึ่งถ้าถึงโซนนี้ยังไงก็ต้องเก็บอะไรเก็บบายแล้วถ้ามันยังเป็นอีแดงเต็มตันอยู่ข้างล่างเลยจ้ะรอข้างล่างเลยจ้ะถ้าใครเซลล์ตามมาแบบชอบ follow เซลล์ตามมาก็รอเก็บโซนบายก็คือโซนที่ต้องเก็บ TP เซลล์ไปเนาะแล้วก็เปิดบายแล้วก็ stop loss ไปใส่ถ้ามันหลุดลงมาอีกก็ตัวโซนเนี่ย4167 4168น่าจะประมาณนี้ก่อนส่วนแผนทั้งหมดก็คือพูดไปตั้งแต่ต้นไลฟ์แล้วประมาณชั่วโมงนิดชั่วโมงกว่าไหมที่พูดไปแผนก็ยังเหมือนเดิมที่เหลือก็รอกราฟรอว่ากราฟมันจะทำแพทเทิร์นไหนเพราะวันนี้มันไซด์เวย์เนี่ยสีเหลืองลุ้นว่าจะเบรกกรอบไซด์เวย์สีเหลืองนี้ได้ไหมเบรกบนขึ้นบนเบรกล่างลงล่าง
เบรกบนขึ้นบนเบรกขึ้นบนถูกไหมเบรกล่างลงล่างตรงนี้กับนี้จบเพราะมันจะมีไซด์เวย์กรอบสีเหลืองกับกรอบใหญ่อยู่ถ้ามันลงล่างก็ตรงเนี้ยเป็นลูกไฟ2 ลูกที่วาดเมื่อกี้เก็บบายจบตอนนี้รอลุ้นให้มันเบรกขึ้นละกันเพราะเรามองขาบายใครที่บายมาเข้าโซนบายจิ้มโซนบายแล้วเข้ามาก็รอทีพีตรงนี้ก่อนก็ได้ถ้าแบบไม่อยากไม่อยากเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยเผื่อมันเล่นกรอบกระจึกเล่นอยู่ในกรอบนี้ก็ได้หรือไม่อาจจะกันหน้าทุนใช่ไหมแล้วรอลุ้นตรงนี้กับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้3-4 ที่เนี่ยรอเอาตามโซนอีกประมาณ10 นาที7 นาทีปิดแค่1 ชั่วโมงไปดู1 ชั่วโมงเห็นไหมอิมเอไล่มาสโตโอเวอร์โซถูกยกโลด้วย ยกโลด้วยเป็นอีเขียวกินสีแดงทั้ง2 เส้น2 แท่งถ้าเขียวปิดอย่างเงี้ยได้สวยถ้า1 ชั่วโมงปิดเขียวอย่างเงี้ยได้สวยไปต่อลุ้นไฮเดิมไฮสีเนี่ยเราลุ้นต้านเดิมกับตรงสีส้มก่อนเราต่อไปก็สีฟ้าคือไฮเก่าเผื่อมันไม่ผ่าน30 นาทีรอลุ้นว่ามันจะเบรกไซด์เวย์นี้ได้ไหมเบรกบนขึ้นบนเบรกล่างลงล่างจบพอวันนี้ขอวิเคราะห์ไว้ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ